Il était une fois, dans un pays où les roseaux dansaient au bord des étangs tranquilles et où le soleil d'été dorait les champs, une cane couvait ses œufs, ses plumes ébouriffées de fierté tandis qu'elle les réchauffait. Un à un, ils se fendirent, révélant des canetons au duvet jaune et doux, aux yeux vifs et brillants, caquetant dans un cœur de vie nouvelle. Mais le dernier œuf, plus grand et plus terne que les autres, tarda à éclore, sa coquille un mystère obstiné. Enfin, il se brisa, et en sortit une créature, grise et dégingandée, avec un bec trop large, un cou trop long et une voix qui râpait plutôt que de caqueter. La cane inclina la tête, incertaine, mais l'amour adoucit son regard. « Il est à moi, murmura-t-elle, même s'il n'est pas beau. » Les autres canetons, lisses et dorés, le picorèrent et se moquèrent, vilain. Vilain. Ainsi débuta l'histoire de l'étrange petit, marqué par sa différence dès son premier souffle. La basse-cour était un miroir cruel. Les canards passaient en se dandinant, gloussant leur mépris. Les oies klaxonnaient leur dédain. Même les poules, avec leurs plumes soignées, relevaient le bec devant ce grisâtre intrus. Trop grand, trop maladroit, marmonnaient-elles, et les canetons, ses propres frères, le repoussaient, leur rire une piqûre acérée. Le vilain petit canard, car c'est ainsi qu'ils le nommèrent, tentait de marcher comme eux, de nager en cercle net, mais ses membres gauches le trahissaient, éclaboussant le chaos là où il glissait avec grâce. Sa mère le protégeait du mieux qu'elle pouvait, roucoulant « Tu es juste en retard à t'épanouir ». Mais les railleries de la basse-cour étouffaient son réconfort, et bientôt même elle se lassa, ses soupirs une capitulation silencieuse. Un crépuscule, alors que le soleil saignait rouge sur l'eau, il s'enfuit, le cœur meurtri, cherchant un lieu où les regards ne jugeraient pas et les voix ne blesseraient pas. La nature sauvage était vaste et impitoyable. À travers les roseaux et la boue, il trébucha, le vent son seul compagnon, sa fraîcheur plus douce que le mépris de la basse-cour. Il trouva un marais où des canards sauvages tournoyaient dans le ciel, leurs ailes tranchant l'azur. « Joins-toi à nous » caquetèrent-ils, mais quand il s'avança en pataugeant, son allure grise les effraya, et ils s'envolèrent, riant « Quel monstre !» De nouveau seul, il se blottit au bord de l'eau, la lune son témoin muet, reflétant sa forme disgracieuse. L'automne s'insinua, les feuilles tombant comme des larmes, et il erra encore, une ombre parmi les ombres, jusqu'à une chaumière. Une vieille femme y vivait, à demi aveugle, avec un chat et une poule qui régnaient sur son foyer. Elle le ramassa, le prenant pour un canard dodu, marmonnant, enfin des œufs. Mais le chat siffla, la poule gloussa, « Tu n'as rien à faire ici », et leur dédain le chassa dehors, de retour dans le froid, son espoir une braise vacillante. L'hiver s'abattit, un manteau de glace et de neige, et les épreuves du vilain petit canard s'aiguisèrent. Il nageait dans une flaque qui rétrécissait, ses pattes s'engourdissant tandis que le gel resserrait son étreinte, jusqu'à ce qu'un fermier, passant par là, voit son combat et le glisse sous un bras chaud, l'emmenant dans une grange illuminée par le feu. Les enfants du fermier applaudirent, un animal de compagnie. Mais leurs mains rudes et leurs voix fortes l'envoyèrent se cacher sous un tonneau, tremblant jusqu'à ce que le dégel du printemps le libère. Le monde s'adoucit, les bourgeons s'ouvrirent, les brises chantèrent, et il erra jusqu'à un lac, sa surface un miroir du ciel. Là, il les vit, des cygnes, blancs comme des nuages, leurs cous arqués dans une élégance qu'il n'avait jamais connue. Son cœur se serra de désir, n'osant rêver de les rejoindre, mais trop attiré pour s'éloigner. « Tuez-moi si vous voulez », pensa-t-il, inclinant la tête en s'approchant, « mieux vaut la mort que cette solitude. » Mais les cygnes ne frappèrent pas, ils l'entourèrent, leur cris un accueil doux gentil, leurs yeux doux de reconnaissance. Il regarda dans l'eau, et le reflet lui coupa le souffle. Plus de canetons gris et maladroits, mais un cygne, ses plumes blanches comme la neige, sa forme une vague de beauté. Les années de mépris, les saisons d'exil avaient caché sa vérité. Il avait toujours été un cygnot, égaré parmi les canards. La joie l'inonda, ses ailes se déployant, fortes et sûres, le portant pour rejoindre la troupe. Les enfants près du lac applaudirent, un nouveau cygne, le plus beau de tous. Et il s'envola, son cœur un chant, plus vilain, plus seul. La basse-cour s'effaça en un souvenir lointain, sa cruauté une ombre face à sa lumière retrouvée. À travers les étés et les hivers, il glissait avec les siens, sa grâce un triomphe discret, son passé une histoire murmurée par le vent. Les roseaux dansaient encore, les étangs brillaient toujours, mais le vilain petit canard avait disparu. Renaissant en cygne, sa beauté un miroir de son âme,
son voyage un témoignage de patience et de vérité. Et si tu te tiens près de ce lac aujourd'hui, dit-on, là où l'eau ondule et où les cygnes dérivent, tu pourrais entreapercevoir un éclat de blanc, un scintillement du caneton qui a enduré, dont la différence devint son destin, une histoire de devenir gravée dans les plumes et le vol.